Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой акци «Добро в село», зӕгъгӕ. Райдыдта Буроны. Дарддӕр цӕудзӕн иннӕ хъӕуты дӕр. Фынддӕсӕм октябрмӕ бархион студенттӕ ӕмӕ республикӕйы фельдшерон-акушерон пункты дохтыртӕ ӕххуыс кӕндзысты республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕн. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй фӕсивӕд разӕнгард кӕндзысты дард хъӕуты кусынмӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕ практикон хуызы ӕвдисдзысты, адӕмӕн ӕххуыс кӕндзысты. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Туджы ӕмӕ цӕстыты ӕлхъывдад сбарын, холестерин ӕмӕ сӕкӕр туджы цас ис, уый базонын, УЗИ скӕнын. Ныр Буроны фельдшерон-акушерон пункты медицинон кусджыты бон у цӕрджытӕн фылдӕр лӕггӕдтӕ кӕнын. Бынӕттон амбулаторийы кусы бирӕ дохтыртӕ. Абоны бон нӕм ӕрбацыдысты дохтыртӕ. Хъӕуы хъӕуы номӕй мӕ бон зӕгъын у, стыр бузныг, тынг ӕхсызгон нын у, хӕххон адӕмы рох кӕй нӕ кӕнынц, уый. Ӕмӕ нӕ фӕндид, арӕхдӕр нӕм куы цӕуиккой мӕй иу хатт. Алагиры районы сӕйраг ӕмӕ Мызуры рынчындӕттӕй ӕрбацыдысты хъӕугӕ дохтыртӕ. Се хсӕн хирург, невролог, иумӕйаг практикӕйы дохтыр ӕмӕ УЗИ чи кӕны, ахӕм специалист. Семӕ ма медицинон академийы студенттӕ дӕр. Фидӕны дохтыртӕ ӕмӕ бархионтӕ сфӕнд кодтой мадзалы бацархайын ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн баххуыс кӕнын. Мах фӕнды адӕмӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ хцайыл фӕдыл не рбацыдыстӕм, фӕлӕ нӕ зӕрдӕйы фӕдыл. Мын ам дохтыртимӕ иу рӕнхъыл ӕрлӕууыдыстӕм нӕ бон цы у, уымӕй сӕм фӕкастыстӕм. Фӕлтӕрджын дохтырты хӕс у рынчынтӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Бархионтӕ та бацархайдтой куыстӕн хорз уавӕртӕ саразыныл. Семӕ ӕрбаластой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн амынддзинӕдтимӕ гӕххӕттытӕ. Цӕрджытӕн сӕ байуӕрстой. Уымӕй уӕлдай ма бархионтӕ сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Адӕмӕн радзырдтой, низтӕ куыд ӕмӕ цавӕр миниуджытӕм гӕсгӕ рабӕрӕг кӕнӕн ис, рагацау сӕ сдзӕбӕх кӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ ис, уый, стӕй ӕнӕниз цардыуаг цы у ӕмӕ йе ххӕст кӕнын куыд пайда у, уый тыххӕй. Бархионтӕ ма зӕрдӕ бавӕрдтой амбулаторийы алыварс фӕзуаты санитарон-экологон уавӕрмӕ уӕлдай цӕст кӕй дардзысты, уымӕй. Немӕ уыди хирург, невропатолог, терапевт дӕр уыдис. УЗИ-тӕ сын скодтам, кардиограммӕтӕ сын скодтам, анализтӕ сын сымбӕлдис. Уыдон иууылдӕр сӕйрагӕй нӕ бон цы уыди, уыдон самал кодтам. Уынинаг чидӕриддӕр уыдис, уыдоны федтам. Йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ кӕм ӕхсайдта, уый дӕр-иу ӕрбацыдис, йӕхи фенын кодта. Иу ныхасӕй, се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, цӕрджытӕ зӕрдӕрухсӕй ацыдысты. Акци райдыдта Бурон ӕмӕ Сырх Ходы. Медицинон къорд дзы кусдзӕн иу къуыри. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма дохтыртӕ ӕмӕ бархионтӕ бабӕрӕг кӕндзысты Ӕрӕфы районы фельдшерон-акушерон пункттӕ. Биджелты Берта, Виктория Базгадзе, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.